Barco, llevando la astronomía a las comunidades rurales de Colombia. Desde el nodo de RECA Educación, donde astrónomas y astrónomos colombianos llevamos el potencial de transformación social de la ciencia a nuestros jóvenes, les presentamos el proyecto Barco. Lejos de las ciudades, el cielo muestra sus maravillas. Sin embargo, en Colombia existe una gran brecha en los recursos disponibles para comprenderlo. En particular, en las zonas donde el acceso a Internet o el material educativo es limitado. Es por esto que el propósito de Barco es ayudar a cerrar esta brecha llevando cajas con un pedacito del cosmos a escuelas rurales de todas las regiones de Colombia. Kits con juegos y actividades preparados por astrónomos profesionales para explorar aspectos de la astronomía e inspirar a los jóvenes con las historias de astrónomos y astrónomas que han cambiado su vida mediante la ciencia. Llegando así a miles de niños y niñas colombianas este 2024. Aunque los astrónomos y las astrónomas no podamos ir de forma presencial, contarás con el apoyo en línea para dar soporte y resolver cualquier duda en cualquier momento. Si quieres ser parte de esta bonita iniciativa, únete al compromiso y confirma tu participación. Entérate más en nuestra página web o contáctanos si tienes preguntas.